Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabar sobat Popok Mancing? Semoga selalu diberikan kesehatan dan dilancarkan rezekinya. Amin. Oke bro, dapat nih. Dapat mujair bro. Mujair nih hitam banget bro. Mujair batu. Itu saya yang dapetin nih. Oke, kita langsung ambil korangnya ya. Kita masukin korang. Semoga dapat banyak hari ini lah. Lumayan buat jadiin lauk. Coba kita cabut dulu kailanya bro. Mantap nih. Ukurannya lumayan bro. 5 jarian. Oke, lanjut. Oke bro, istri saya dapat lagi nih bro. Kecil bro ikannya bro. Nggak tahu nih ikan apa nih. Bentuknya cakep sih. Tapi tajam banget siripnya. Nggak tahu ikan apa lah ya. Umpannya beritahuan banget nah. Kita coba lepasin dulu. Kita colok buat ngelepasin kailnya bro. Oke. Lanjut bro. Nah kita dapat nih. Dapat apa nih dia nih? Coba kita samperin bro. Oke, kita lihat dapat apa ini. Wah, dapat rajungan bro. Kepiting bakau. Gede banget. Yo dapat tuh. Baung. Nah, gede gini nih. Gimana? Mantap. Oke, bro. Jentak. Oke, semuanya. Untuk mancing kali ini mungkin sekian dulu lah ya. Udah sore juga nih, panas banget. Oke, ikan terakhir nih kecil. Oke, gitu aja. Terima kasih buat yang udah support. Semoga selalu diberikan kesehatan dan melancarkan rezekinya. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.